Bang hang hiam cih leh kha guk, kha guk tawh a khat toto guk vei maw, sagih vei maw, hi kei ta in ah zong kisuan huai ta cih ding amau ah. Tua khit ciang a gam tatsiatna teng uh, a tatsiatna teng uh, a mi thahna, a inn halna uh, a mi buanna uh, a mi bawlsiatna, a hingtanga a halnate uh cihte a sel nading uh a kiteelna a bawl lo phamawh. Hello, channel panin ah kimuak kik zel hang ing koi. I dam kim tek hiam o? A dam kim tek den lamen i ngei maw? Ina kei bel ahih leh tunai buk ka buk vei pen siang nai kei na maw? Ina kong khuh zel le zong na na theisiam vo. Ina tunai thuthangte etna nei ni na. A masa pen ah tulai thuthang ci dia, ya, Kawlgam mite dia, Kawlgam mite a dina a lungdam huai ci ni maw? Ina Kawlgam mite pen ni 14 sung Malaysia ah visa kul lo a kihawh thei maw? Visa pha lo ina ni 14 sung Malaysia kiom thei ci hi nei, ci hi ei. Kawlgam mite pen October ni 1 ni panina kipanina visa kul lo ina Malaysia gam sungah ni 14 sung kivak kawikawi thei ci-ina Kawlgam a om Malaysia Embassy Tanjong maw, Tanjong Jumpi ina tangkona na nei uh hi. Passport i neih nak le visa siauh kul lo a Malaysia ni 14 sung kipai thei ci hi. Pailam le ciahlamah vanleng ticket, hotel booking, show money, Malaysia bang hangin ah pai ding na hiam, pai nai lo na hiam cihte hong kidong ding hi ci maw. Hi na, hi Malaysia gam sungah Malaysia thuneite i thusiamna tawh Kawlgam mite pen ni 14 sung visa kul lo ina Malaysia kihawh thei hi. Tua ahih manin ah ahi zongin ah vanleng tual ah pen immigration te pen khauh veve ding i ciam mate. Tua mun sana amau zong dotna nei ding ina, hotel na booking na zong kisam ding, na lah theih zong kisam ding. Tak cianga sum tawmkhat na lah theih zong kisam ding. Tak ciang bang hangin ah Malaysia pai, bang hih nuam, ahi zong mate, lihlah yi pai a kipan mataw. Tua dana dotna zong nei ding. Ahih manin ah a pai di khem, a pai di a, a gel khempeuh in ah tuate pen i ready ding kisam kha ding hi ei maw. Hi na Malaysia gam sungah hong hawh ngeingai un, ni 14 sung visa kul lo in ah hong hawh thei hi uh teh ci-in ah hong muak ung ei. Hi mana Malaysia om a, Malaysia om Zomite in hong dawh muak ung ei, hong hawh ngeingai dih vo. Ciangin ah hiah a zom ah Malaysia zong kimat kihen operasi mah, Tutong mah na na om in ah September 24 zan ni, zan hang suak pen maw, mi na Malaysia thuneite in ah gamdang mi 1132 a sitna lak vuah 662 in lai kician maw, tawi kician nei lo in ah kiman uh hi ci. A mun pen Taman Perindustrian Pulau Indah Kallang ci maw. Hi na Kawlgam mi ahih leh 36 pa, Bangladesh ahih leh 545, India ahih leh 10, Nepal ahih leh 24, Pakistan 35 cih bangin ah kihel hi ci maw. Hi na Malaysia zong mat le hen mah a koikoi ah tam. Ahih manin ah Malaysia a omte a ding ah kidop huai ei. Ciangin ah hiah zom ah Tedim khuapi ah kiteelna ding vai in Tedim sang siamahte tintan kipia ta ci maw. Hi na September 25 ni hi na Chin State Tedim khuapi ah 2025 December 28 ni a kiteelna ding vai tawh kisai sang siamahte pen tuni a kipanin ah UEC lamte in ah tintan pia ta uh hi ci-in ah Tedim khuapi khua sunga om mipi mi khat in ah tua bangin ah thugenna na na nei hi. Tua ahih manin ah Tedim khuapi sungah zong kiteelna hi mi online te in ah hong bawl ding cih teacher ai ve maw. Ahih manin ah tu in ah kiteelna a bawl ding vai dan uh ahi zongin ah, koici bangin ah online system a kipan mate, koi bangin ah kiteelna bawl ding hiam cih pen tu in ah UEC lamte in ah sangsia siamahte tintan na na pia hi ta ei. Ciangin ah a zom ah Ooredoo pen Unite ci-in ah a min kilaih ci maw. October 25 ni news hi ei. Kalaymyo ah SAC te in ah September 12 ni pan tuni September 25 ni dong internet line khakcip lai uh a, Ooredoo pen, Ooredoo pan Unite in a min kilaih hi ci maw. Ooredoo pan Unite ci-in ah a min kilaih ahih manin ah Ooredoo company zong Kawlgam pan taikhia ta a, SAC te in lei hi ding hi ci-in ki-ummawh ci hi. Mytel ahi zongin ah MPT le a thom SIM card te pen a beisa August kha pek a kikhak tu dong kihong kik nai lo ci hi. SAC te in lai khempeuh amau khut sungah a lenmang ta uh suak hi ci maw. Hi in ah, tu in ah hih Ooredoo pen in ah Unite ci-in ah hih SAC galkap Min Aung Hlaing te in ah na na laih in ah, tun mipite in ah a lamet dan uh ahih leh Ooredoo te pen Kawlgam panin ah pusuak ta maw. Ahih ciangin ah hih SAC Min Aung Hlaing te in ah hih Ooredoo pen lei hi kha ding hi. Tua amau i tungpa lei tak uh ciangin ah Unite cih tawh a min uh laih hi ding hi ci-in ah, mipi i lam panin ah ki-ummawhna kigen hi. Tua ahih manin ah Ooredoo pen SIM card pen kua tengin zang, kua tengin zang cih mi mahmah, tua a zangte in ah Ooredoo hi nawn lo in ah Unite hong hi ta ding hi maw. Tak ciangin ah hih lai-ah Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Matupi myuhte ah SAC te le UEC makai lamte in kiteelna ka bawl kei ding uh ci hi ci-in ah pulak uh ei. Tedim, Tonzang, Falam le Halkha myuh ah kiteelna ka bawl ding uh hi ci. Falam le Tonzang khuapi pen CC te khut sungah om hi, om hi mah leh SAC te in kiteelna bawl ding ci uh hi. Kiteel hun ding pen December 28, 2025 panin ah kipan ding hi ci-in ah UEC lam panin ah tua bangin ah suahsakna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah hih thuthang om mah bangin ah Chin State sungah Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Matupi myuhte ah pen SAC ten kiteelna bawl lo ding. Kiteelna a bawl nading mun teng Tedim, Tonzang, Falam, Halkha, hih tengah khuapi li sungah kiteelna hong bawl ding hi ci-in ah hih bangin ah news om ei. Tua i hih i tungtawnin ah mate i muhzia khong i gen nop le zong kigen thei maw. Hi in ah tu in ah a zom ah CNA te in ah AA te kiangah Paletwa pen ko a hi a cihcih laitakin Paletwa thautawi CDF Dai in ah AA te tungah nong pattahna uh le nong huhna uh hangin ka lung uh dam mahmah hi. Mailamah khut kilen to suak ding hi hang ci-in CDF Dai a pianzawh kum 4 cinna pawi-ah genkhia uh hi. AA te in Paletwa pen district khat in sim ta uh hi ci maw. Hi in ah hih lai-ah Min Aung Hlaing in ah aana hong teng zawh CDF Tonzang, hih PDF maw, mipi galkapte CDF Daite a kipian, a piankhiat zawh kum 4 cin pawi ah pen hih AA te tungah amau lungdam kohna na nei in ah, no hangin ah ko hih ciang a tung thei hi uh, nomau i nong pattahna uh hang ahih manin ah na tung uah lungdam mahmah ung ci-in ah lungdam na ko a, AA te in zong Paletwa pen district khat in na na ciamteh pah uh hi ci-in e. Ci ei maw hiah. Okay. Ciangin ah hih lai-ah September kha sung bekbek in ah SSPC te in ah mi 90 that ci maw. Hi in ah September 25 ni, 26 ni news in ah SSPC galkapte in ah September kha sung bekbek in ah mipi ahi zong, mipi galkap ahi zong in ah mi 90 that uh ci hi. September ni 1 ni pan 25 ni ciangciang ah numei 28, pasal 62 pha ci hi. Ciang tua lakah naupang 18 nuaisiah mi 28 zong kihel ci hi maw. Tua ciang mi 90 a thatna panin ah Sagaing State sungah sung bek panin ah mi 29 kihel ci maw. Hi in ah Hih galkapte i ngongtatna maw, SPC te i ngongtatna pen September kha sung bekbek in ah na nasia mahmah in ah, galkap ahi zong mipi ahi zong 90 bang hih bangin ah na na that, numei naupang a kipan mate, hih bangin ah thahna mi 90 bang a nuntakna uh na na beisuak ei. Ok, hih lai-ah leitung bup in i zat mahmah hi TikTok. Social media minthang mahmah TikTok pen US te i khut sungah tung ta ci. Hi in ah September 25 ni news hi in ah, tulaitak a social media a minthang mahmah hi TikTok pen Sente khut sung panin ah US te i khut sungah tung ta hi ci in ah hih bang news om ei. TikTok pen Sen company te i neih hi a, a beisa hun ah US gamah TikTok kham ding Congress pan a vaihawm uh ciangin President Trump in EO thu maw, ama i thuneih theihna maw, EO thu, EO na zang in ah honkhia ahih manin ah tu dong ciang US gam sungah TikTok kizang thei ahi hi. Tu-in ahih leh President Trump in US Larry Ellison i neihsa Oracle Company in social media TikTok a lei theih nadingin ah phalna pia ta hi ci maw. Hi in ah tu-in ah hih TikTok pen a masa in ah a nei pen Sente hi mah ta se leh tu-in ah US Mangkangte i khut sungah hong tung hi ta maw. Tua ahih manin ah US hun khat lai in ah hih US a Congress in ah hih TikTok zat ding pen phal, khaktan sawm hi mah ta se leh President in mipite na na honkhia in ah ama i thuneih theihna EO power zang in ah, ama i thuneihna zang in ah hih TikTok pen zat khuan, zat theih nading pen letmatna thu. Tua ahih manin ah tu-in ah ahih leh President Donald Trump i vaihawmna tawh hih lai-ah company khat in ah na na lei in ah tu-in ah US te i khut sungah hih TikTok a om hi ta ei. Hih ciangin ah hih lai-ah i theihsa mate, Thai gamah mencim in ah Thai gam Bangkok khuapi laizang highway le Vajira zatopi omna teng mencim uh ci maw. Tuni September 24 ni zingsang lam in ah a piang hi in ah mencimna pen mita 50 bang thuksuk ci maw. Hi in ah mencimna hangin ah Thai gam palikte in ah lamzikpi highway le Vajira zato police station maiteng khak phot uh hi ci in ah, hih kuamah paisak lo ding maw, lauhuai ahih manin ah mate. Zong lamdangpi khat hi ei maw, hih zong vetvat kei, zong lauhuai mahmah ei. Khai le tu-in ah a zom in ah hih ah Pu Hang Khan Lian te i Zoom neihna, PDF te i Zoom bawlna khat ah mate, a live lonna khat vuah, amah bel thuman lo kiteelna 2025 ci in ah thulu khat na nei in ah, tua pen tua i tungtawn a thugenna uh hi in ah, Pu Hang Khan Lian ahi zongin ah ciang a dang tengteng kua teng a le, kei zong thei khin keng in ah maw. Tua khat in amau thugenna khat ngaikhawm pak ni in ah, amau i thugenna tungtawn in ah i muhzia mate, amau i thugen i san theihna ahi zong, i san theih lohnate ahi zong mate, comment ah no i na lungsim suaksuak dan na muhzia uh ahi zongin ah, i gamvai kiteelna vai ah ahi zongin ah, Zomite kihel leng pen bang hamphatna ngah ding, thu hoih hi zing maw, thusia hi zaw ding maw cih a kipan maw tawh, no i muhzia comment ah nong at nop leh ngat in ci in ah hong gen nuam ing ei. Khai le tua i video et ding panpan ni maw. Le Zomi mipi kuamah peuh tuni in ah, hih a thulu kong at mah bang un ah, tuni Zoland Podcasting panin ah a thakin ah hong muak ung in ah, tuni pen hih hong tung ding December kha ciangin ah hih thuman lo mate, Kawlte pau le a tu yong thuman lo ci diam, ahih kei leh a kineih kiteelna tawh kisai in ah, a diakdiakin i zahtak leh, a diakin ah Zomi sungah teeltuam makai sung, MP makai sung panin ah, a diakdiakin ah hih tawnlai lamah hong kihel zaw deuh ahi MP te, papaute ahi zongin ah, tua ciangin ah ZFU sung panin ah, pa bangah i neih ahi Pa Thawng zong mate, tuni in ah podcasting ahih manin ah interview dan hi lo in ah nuamtak a kiho hithiat theih nadingin ah tuni in ah Zoland Podcast ci in ah a thakin khatvei mipi tawh holim khawm dingin ah tuni in kithawi kik ung. Kei pen ZFUPR lam panin ah mapang khat ka hihna tawh tuni in ah ken host hong sem hi ning in ah, hi takah Pa Dalte ai ciang den ciangin ah MP Pa Pau zong a man ciangin ah hong lut in cin. In tuni a masa pen in ah Pa Lian in ah thu kong honna mate hi, kiteelna tawh kisai in ah tuni mipi in mate, i kikup ding dan pen bang hiam cih leh, den ciang no i muhna nidang a no i experience teng maw, a tu i ciong teng zong hong hawm sawn dingin tua ciang tu tunga hih a kineih kiteelna tawh kisai pen, mipi lam panin ah koici danin ah tel ding cih a kipan mate, no i muh dan le no i tel dan teng hong gensak leuteh ut i hih manin ah tuni no, MP, a om thei teng mate, a dang zong hong bel om in ah, ahi zongin a om thei zaw deuh teng in ah, nong kei a kipan nong hilh toh ding uh tua lunggulhna tawh a kinei suak in ah, in Pa Lian in ah a masa pen in ah thu kong honna khat nong neihsak phot dia Pa Lian. Ei, lungdam hang ei le tua banga i kimuh theih. Hi in ah, a thu in bel ai leh tu tunga i kikup ding bel ei muhna ciat bangci om cih tua i kikup ding hi in cin. Tuate ei muhna tungtawn in ah koici gamtat ding, koici san ding, i san le zong koici san ding, i nial le zong koici nial ding cihte a kipan hi in cin. A pongpong in ah pen tua sah kah mah ten i kiteelna a bawl pen kei muhna bang a bel a bawl ding mah uh hi. Amau lam panin ah bang hang hiam cih leh kha guk, kha guk tawh a khat toto guk vei maw, sagih vei maw, hi kei ta in ah zong kisuanhuai ta cih ding amau ah. Tua khit ciang a gam tatsiatna teng uh, a tatsiatna teng uh, a mi thahna, a inn halna uh, a mi buanna uh, a mi bawlsiatna, a hingtanga a halnate uh cihte a sel nading uh a kiteelna a bawl lo phamawh. Tua hi ciang tua banah a bawl lo phamawh in tua teng sel nading hi in, a dang khat in ah genteh hi lehang ah, a ngia lungsim teng uh, a ngia melpuak teng uh, a gamtatna teng uh, tua pen tuuno vun tawh a kikhuh sawm ahi ve. A kikhuh sawm uh hi in tua pen leitung buppi in zong a muh nading uh a suak ve, a kimawhsak loh nading a a hanciamna uh hi ci in ah kei bangin a mu hi. Tua pen kei muhna hi. No muhna bel a thu tuam ci ni. In tua vai kikhumto thei ding i hih manin ah ei lungsima om ciat tua i veka i kikhup nading le i kikhupnate ah i gen sunsunte khat le nih kimuhdah man hi lo, khat le nih el man hi lo le ahi bangbang a i kikup ding tua thupi in cin tua teng a gen masa hi pak ni. In kiteelna pen a bawl ding uh, amau lam pan bawl ding, ei lam pan zong ei gamtat banga ei ngaihsut bang ciat a gamta ding cih amau bawlna pen kei pen mawhsak keng, a bawl ding mah uh hi. Zong bawl takpi un teh, zong a piang theithei dingin zong vaihawm lel un teh cih tua kithawina tu tungtawn mah un zong me i pia i pia kei zongin a pia hi lel. In, election taktak zong hi lo dingin amau deih teng selected, selection hong suak lel ve maw. Tua dan dingin a mu lel in cih tua dang a gen masa hi pak ni leh. Ai ve, Pa Thawng, Pa Thawng in le nang koici nang muh dan, tawm khat, tawm, masa pen in a tawm nong gensak pak dia. Kei muh dan zong Pa Lian muh dan mah tek, kibang peuhmah lel ei ci ni na. Amau lam pan a bawl ding, amau bawl ding. Ei lam pan, ia, tawlanzi lam pan ci mai ni maw. Ina en zong, i bawl ding teng bawl ding. Hi le in ah tua kawmkal ah i kitelna ah bel candidate khawngte hong kahto i et et ciang ah kei muhna lian ah kuamah mawhsakna, huatna cih bang zong hi kei in ah, kei muh dan lian ah bel mi khut tawh gulman nuam ci-in ah a mu hi lel ing cih tua ken hong behlap ning ei. Lungdam ei, den ciang zong i muh dante kikum toto leng ai ve maw. Lungdam ei. Lungdam ei Pa Thawng. Pa Dal nang zong tawm nong gensak dia, Pa Dal zong, nang zong tunai a kim le pam pan na zak a kipan, tuate midang gen lai zong nang mai muhna tawm khat nong gensak masa dia le Pa Dal. Na mai nong honsak dia. Ei, lungdam ei, kimuh thei. Pa Lian le Pa Thawng ngen bangmah hi in maw. Tuna election pen taya win lo. A tu zong election, sham election ci-in maw. Naupang kimawlna dangin kei bang mu ing maw. Tu laitak bel a party, Pyidaungsu party a kitel ding party kua sung pan zong li, party li phiuh lai in maw. Party nga om lai in tua sungah zong ngalkap party cih dana mu lel ing maw. A ngalkapte zong a bu chuh cih khawng 500 dektak Cian Khai Yi a lutsak in maw. Cian Khai Yi na mei khan ngalkapte i naupang kimawlna dana mu lel ing maw. Hi na ei taiyinta bangci le minority area bel ei, i Zomi party cih khawng, Chin Pyithit party cih khawng maw, tua teng tawh hong kimawl to dingin, a deih teng Pa Lian cih bangma election hi loin selection dana kei bang mu lel ing. A veka mekuang lui in a ut leh PR ci lai in maw. Me tang khat a ngah zong, me tang nih a ngah zong, a ngah hi lel in maw. MP hong hi lel dingin naupang kimawlna tawh kibang sa ing maw. Hi na ei lam pan bel bangci dana kan kuat ding, deih lohna i lungpho ding cih tua zong kikop huai sa ing maw. Hi teng ci phot ni ei maw. Lungdam ei. Ai ve, lungdam ei le. In tua le, tua tunai-a ei mi sungah zong mate hi kitelna pen a ni ding khawng ei le, a ni kician siaset a, tangko khin uh mate. Tua ciangin ah ei mi sungah a lut party zong om in ah, nungin ah Professor Suan tawh zong ka kiho in ama nunga Kawlgam ah a pai lai a, ei mite tawh, ei mi party makai liante tawh bel tua dan a kiho limna bel nei man keng ci ve na in, ahi zongin ah ei mi zong a om zong i theih hi. Tua ei mi a om, ei mi kuang, mekuang lui a thakte pen party thak ci leng, tuate in ah mipite tungah bangci dana si zong a, ahih kei leh mipite lam pan bangci dana tuate kuang luina pen koici tel ding cih tua tawh kisai Pa Lian nang tawm nong gen masak sak masa dia. A hangin ah amau pen party thak khat suak ai cia maw, party thak khat suak in ah tua pen mipite in amau pen koici dana mu ding, koici dana sang thei ding, piakhuai maw, piakhuai lo cih tawh kisai. Pa Lian nang tua tawh, tua party thak liante tawh kisai maw. Tua nang muhna tua gensak in ah tua hi ciangin Pa Dal in zong na kigensak le te mate. A thu in bel kei muhna bangah tu tungah kitelna pen i cih takin ah, dena i cih taka a galkapte i thuat pau hi in ah, galkapte i thuat pau ahi hang mipi a dingah i awk nading thawngchauh ngawi ngasa hon khat, tui khak tan phei in ah khat vangsak in tua tengah tui paisak in tua tengah ngasa teng hi in a taw ah ngawidawh. Tua tawh kibang. Tua a thei lote i mipi sungah pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, Sakama in party kiphuan thei, third party kithawng thei, kuang kilui thei a cih ciangah bel i mi nam sungah MP a ut ngiat i ci diam aw, kuang lui nuam ngiat hon khat hi in tua hong tangkona, hong tangko leh hon khat pen lead dog hong bang pah lian uh e. Thangdung khawnga i pai cianga vot in sigim a zak lian leh a lu uh a kiphot dan. Ahi kei leh inn lui khawng a va pai leng phek kawm khawng pana namsia hon hong dakkhiat, hong dawkkhiat dan, tua dan hon khat bel om hi ve. Ahi hang tuate pen tua bang ka ci hang kei muhna pan hi in ah, amau muhna pan bel thu tuam hi ding. Tuate hite a pen a tawpna ciangin ah i mipi in ah i muh ding ah, galkap sung pan den in ah, Pa Thawng ten zong ci in, tu tungah kuang lui ding teng pen galkap lui teng. NUP bang a bei kuan pet mah ta i cih hi a, tuate bangin tun a kuang lui ding 694 bang ngah kuang lui dia kipan huai ve. Hin tua a kuan hong lui ding hiam cih leh galkap sung pana tua a khawlsakte tua tengah puak phei nuam ahi ve. Tua hi ciangah tua a USDP le Tasania te hong hat dingin a vek ua galkap lui ding ve. Tua hi lel. Tua hi ciangah ei kipat hang zong ngah kek khol lo ding hong muan kei uh leh khat le nih bel hong ngahsak ven cin maw, a kilawmsakna un. Tua ciang amau ta party, amau i zawh ding party teng bek kuang luisak uh. Tua hi ziau. In kuang lui khuan hong piak nak le bel hong zawh sawm mahmah uh. Hong zawh sawm mahmah le galkapte tawh a ki-uitui teng hi pah. Tua hi ciangah kuang lui khuan hong lui sawmte zong amau kikamciamna khat zong om thei khin. Kihona khat zong om thei khin. Tua khit ciang amau deihna pen ah bang hiam cih leh party tampi in lui leh multi party kici ding, leitung buppi in party sung tua hi cih deihna tawh hong zawn uh. Tua hong zotna i upkhak leh AA te i bu sidusi chopa i kammal kawmpak le hangah amau Kawl sung cipak ni a tuam in ah a kisiat cianga mualtung mite hong zawn in en va zui kha le hangah zuizui va zuizui in a gualzawh ciang an nek ding ciang an kuang ne ding lakah hong kisam kha lo. Tua hi ciangah tu tungah pen i va zui hangah a kuang nek an nek, amau party tampi hi, Kawl bek zong hi lo, Taiyinta teng hi cih hong lah nop mana hong zol uh hi in ah a hun ciang ne kha khol lo ding. Tua hi ciangah i va zui hang kei bangin ah i kipat hang a khiatna om lo. A veka galkapte i khut sunga i tun nadinga hong zawn uh, hong pawlbawl pak uh hi bek in ah bang tawh kibang hiam cih leh an saya takha pian khatvei kuang khat a kilui lian tua i nek tawh kibang. I sia ding cih bang a hi thei lo. Tua khit ciang ei mi pongpong pen khem a tuak nuam e. Hong khem dingin um ding tua a ut pian hi ve. Tu zong a thei lo hi lo, i lawmten kuang lui dinga hong kipan party thakten a thei lo hi lo uh ahi ve, kei muhna ah. Thei lua, a heng khem tuak nuam ngiat. Minam pian in ah kimu le ling, mu mai ingin party thak ahi zongin ah. Tua hi ciang amau bel ai le paulap tuamtuam nei uh e maw? Hi in party thak ahi a, party lui ahi zongin ah tuate i kitelna limlim ah i lut nak le amau i khemna sungah a lut. Tua danin ah kei bangin mupak lel ing. Tua party a thak ahi zong, a lui a lut kik de ahi zongin ah, them a ut ngiat, bum tuak, a pil thei lo. Pilhuai mahmah ta, pil thei lo. Tua danin ah mu ing ei. Palian, tua le tua party thakte bang pen, tua kitel a chengmi a kiphuaih samsam pak dan ahi, a kici thei dia? A thak hi maw kai cianga? Amau a thak hi in ah, amau i zawh ding ahih leh matpung tensak in, a zawh kei ding uh leh, a thu zawh kei ding uh leh, matpung a tensa, a piaksa nangawn uh zong a phiat kik zen uh ahi ve. Hihte pawl zawh tuak kha ngei a ci uh leh maw, phiat kik lel, kitelna lutsak lo. Nunga online khawnga tua banga le party no tun no MP sem, MP hi mawk neu cianga thu tel mahmah ding neute tua nunga online khawnga a kiat man maw man lo maw thei khangin ah, Satan ong letmat khawng bung le bangin zong kei cih khawng kiat neu no, a tua bang thu a om thei mah maw? Tua lian bel kei bangin za kha lo kai ciang maw, Pa Dalte, Pa Thawngte na. Dalte na, Pa Thawngte. Tuni bel ama podcast teng hi ai cianga suak taktak a hi dana kiho hithiat nading hi na, mai khawng zong hong ina, hi dan ina kiholimna hi na. In tua tawh kisai na zakna khawng om na, tua lai Satan ong letmat cih khawng kisam kei cih khawng tua pen a ki-at khawng mu kiaukiau kai ciang tua ahi thei thu mah hiam cih tua khat. Pa Thawng, nang tua dan na mu kha na? Ken a statement lian bel mu kha kei na, ahi zongin ah, ka zak kiaukiau khat ah bang om hiam cih leh, mekuang lui nuam pawlkhat bang, tua tawh kinyih in ah lui thei lo hih tuak cih khawng bel za ing maw? Tua ban bel za tuan keng maw? A yang a thu bel om hi le kilawm sa ing maw? Thu khat bel om hi le kilawm sa ing. Kei zakna bel maw? Satan ong letmat cih khawng a bawl cih za lo in, sakamah ten bel boi ngah lo, lekkhan lo ding cih dan za in maw? Tua bel a cianphan a bawl zong om kha in te maw? Ka zakna bel om lian kei. Boi ngah hi leh Satan ong tan sung hi lo ding a, boi le mah a tu khawng bawl lo ding maw? Tua na kei muh dan hi. In tua le, tua ei mi sunga party thak sunga makaite khawng a internet tung khawnga a list khawng om kei na, a kua tengteng a hia le kei bang gamdang tun zawh la, kua tua bang lam khawng la ko lai hi lo photphot. A tua lai om mana hi sungah hi dan lamah kilut hi phot hi na. In tua ei mi sunga party thaka a makaite khawng palian no, milui ci se le hang ina, na kitheihpih khawng uh om na koi a kile kua kua dante a le. Tua pen dena i gen masak dana amau mimal huatna hi lo ina a thu a maw, party a yuikau puai a lut party te thu i genna tawh hin a mimal hi lo ina, a hang a mi khawng na kitheihpih uh om a, tuate i background dan khawng tua nong hawm sawn thei uh tam? Pa Dal, nang nong gensak kik dia. Ken bel i party thak maw, ZNP ci nong ding ve maw? Ina, a lampui, a makai ci lam bel thei keng maw? Ahi zong amau bel candidate thotsak nai lo ding ci hi ven, ahi zong ka muhna khat a bel candidate khat bang party sung hi ei. Party sung ci te, multi party hi lo in maw? Nidang a tua party pan tua party a tai kawikawi maw? NLD pan Ciang Khai hi ci khawng a maw? A tai kawikawi party sung te pawl palian ci dan a, a mekuang lui nuam mahmah, a ut mahmah pawl hi ci-in mu ing ei, party sung party tai kawikawi dan. Tua dan khat zong ka mu om in maw. Ina a makai a lampui lam pen ka theih luat om kei. Hi a, Chin Pi Tit bel i theihsa hi in maw. Ei Zomi ZNP bel ka theih lian om kei, ka theih khit lian na om kei. Tua le ei, i Chin Pi ne level ah Chin Pi Tit te padal tua na cihte le tuate a dang kua Chin State sungah party bangzah ina, tua zuikau puai ah lut a, bangzah pen amau bangci dia, hi zuikau puai a ding a tayo ana a lut pen Chin State sungah party bangzah om a le? Kei theih lian bel i Zomi party le New Chin Party maw, Chin Pi Tit Party pek hi in. Ahi zong a, Ciang Khai ite hong me kong hong lui kha ding maw cih kician nai kei maw. Tu na bel candidate thuat lo hi ven maw. Ina, minority mualtung mite bel hong awn ding maw, awn lo ding bel kithei siang kei maw. Tua le tua Chin Pi Tit Party sungah pen amau nunga a kigen ka zak hi CNF lamte khawng zong pa cih khawng tua dan khawng pen a man mah hi dia? CNF a pa lian bel thei keng a candidate sungah maw. Ahi zong kipi sai pen CNF i support dan tawh ngamtang ding hi ci dan maw. Ina a u ka thah pa zong CNF te tawh, ngalkapte tawh a kizin ni mahmah khat hi in maw. Tua dan lian bel CNF te a pa bel official a pa bel mu nai keng. Tua le Pa Thawng, tua a makaite tawh kisai nang a min khawng, a list khawng na nei om kha na? Na thei om kha na? Official lian in bel nei keng ina, hia online tungtawn a kei theih mawkmawk ci ni ina. Dena na gen Chin Pi ne sungah party thum dan ina, teling Doctor Mu Thang i makaih party a min zong thei keng ina maw. Tua tawh dena i cih Chin Pi Tit Party. Tua pen a u ka thah pen tua na khat 2520 a, na khat Wonji U Myo Thet a cina, Paletwa lam. U Su Thet, U Su Thet. U Su Thet ne. Tua makaihna cih dan khat ina, zai ina ciang, ei ZNP mete. Ina. ZNP te makaite bang bel dena, i gen dan tak ina bang ci dia, a makai lamte ko pawlpawl bang bel. Khuapihte zong, meltheihte zong a pang gen hang thei nai lo, na pu khawng gen ciang a kithei pan hi maw, kai ciang kithei ban vet nawn lo ai ve. Hia online hong kah khawng tua, khat khat nih nih tua lawi bawl pan tua ding ding cih khawngte zong bang a zong na thei ban nawn het kha ngei. A min in lo leng tua candidate sungah ka sangkahpih lian khat bel pa maw, Doctor Vum Lian Thang. Tua bek thei mawk ing ei. Kei zong tua ciang bek mah hi pian mai ka theih. Tua khit ciang a, den ai cih takah a kuang lui ding teng bel official takah kiza khol lo ina, i zak sawn khawng hi ina. A yang hoih ka sakna bilbel khat om. Ka theih khat bel om. Tua ka theih pen bang hiam cih leh, i minam sungah kua teng, dena i gen ban zom leng, kua taktak teng, lit hi a kua taktak teng, vot hi a kua taktak teng, namsia hiam cih a ban taka amau le amau hong kipulak litlit in tua bel diksa lel ing. Bang hang hiam cih leh, bang hanga tua ci thei ka hiam cih leh, hih galkapte a kitelna pen tutung bek hi lo. Amau a ngah kei nak uh leh, galkap lui tengin a ngah kei nak uh leh, amau kuama khut sungah pia nuam lo hi lo. Gentehna in ah 74 kitel. U Ne Win sung. Kitel toto, kitel toto. I gam a lum a let hong suah. 88 ciang a U Ne Win te osu teng mah sah lah ci hi a tua laitak. Tua teng khawl. 90 kum a, Saw Maung hun sungah kitel. NLD in 90 val phial hi va percent tawh zo. Ap lo uh. Tan Swe in ana tengto leuleu, amau le amau sung mah zong kitengto. Tua tawh hong paipih to. 2010 ciang kitel. Party dang teng lut, party liante NLD cihte pawl lut lo, amau ngah. 25 kitel. Tua sung teng amau, 20 pan, 10 pan 15 amau uk, 15 pan 20 cianga amau theng zo nawn lo, kuaman ngah dem zawh om lo. Tua sung teng bek ai ve mipi i tel taktakin a ngah. Tua pana 20 cianga lel leuleu ai cianga thangpai in amau khut sunga a tun kei nak leh, bang ci dia, a pia hi lo ai cianga lut tak sa peuhmah lo kai ve tua lel bel. A lut tak loh zia. Tun amau teng kidem ding hi lele. Dena i cih takin maw galkap lui teng mah. Tua i cianga lut tak sa lo. A yang dena i cih taka no thuman thutak a zui nuam honpi khat i om hang. A pil sawm het lo. Amau khem a ut ngiat. Bum a tuak a bang om in ah, zan mahmah a hih galkapte khut sungah zawn le ngau teng tawh kisuakta nuam dia kithawi pan pen galkapte ukna sungah lut kik dinga i sawm ngam zawzen pen a tawpna ciang kithum thei am le zong guai kithum mai leng cih ka lungsim ah om kei ta ai ve. Zan mah pil thei lo ka cihcih pen tua ai ve. Tuni gamtat i Zomi khempeuh kithehthang kei e. Sak le khangah i gam kinusia hi ta mai. Tua i cianga hihte khemna guai aw lut behbeh nawn kei ve ni aw ci hi inah. Kitelte kuang luite in hong lui phial zong inah mipi in bel hong khemna uh i up loh ding tua thupi. Sa i. Pa Lian inah. Gen o. Ken a kikal ah nang ka gen sawm lian teng nang gen cin a lungdam in a gen beh kul nawn kei inah. Ahi zong inah tua na gen tungtawn inah ka behlap nop pen bang hiam cih leh mipilte kampau cin. Khatvei khem tua i gen daudau, tua Pa Lian gen daudau, 74, 74 bang bel kitelna zong kei inah elected hi lel in, elected hi lo, selected hi lel maw. Party khat min om sa kipsakna inah 90 bang bel a kiphul kha in person a kithei ngiat hi inah zong kilawm mahmah dep inah. Ahi zong a, dena Pa Lian cih takah tua bel khem cih takah hong khem, leitang kidenna a kinei ciang 2010 bel om nawn keng inah, ahi zong inah. Tua lai zong, tua dan khawng ahih ciang, lametna khawng kinei ci mai ni. Ahi hang tun a ngei mah ngei leuleu inah mipilte kampau kici ve inah khatvei khem i thuak le bel ei mawh nai lo maw. Nihvei khem i thuak le bel ei lam pan kisapna a cih tua phawk kha inah Palian i kam hong suan pak hi ngei, tua teng ka behlap nop manin a maw. Ye, Palian nang zom kik zaw leh. Tun bel 74, 90, 2010, 20 kitelna om teng khempeuh bel khem tuah cih taka kithuak hi na. Tua kawmkal ah ei mi sung pan mahmah zong hon khat in maw, bang ci lai uh hiam cih leh, kido kikapna a bei mengmeng nadingin a election a lut pak ni ci sim le ne. Tua a do hong kap hong that teng pen tuate khut sungah i va lut hang bei tuan ding maw? Tua teng mah kideih lo a kikap pen e. Ta thau ging mahmah zong i dip kua lua peuh cin pagi pau lapsakin tua numei naupangten hi ei guai tua bel ci na. Tun zong i lampi teng kikhak, lut pak ding i lam lenpi teng kikawm, Kawlpi bek tawh kikawmna zong hamsa cin tua bang khawng a khem in a, ung khem uh in a, hon khat in zong ki-um kha phial mawk ai ven numei naupang in a. Tua cia pawlkhat a kithubusak zaw deuh ten ei i lut kei leh a diakdiak Tedim Tonzang gam maw, i lawmte lut veve din ei sum ding. Si deh mawk lai in tua khawng bang tawh hong hawi khat in a, hong khem suk, hong khem to uh in a. Tuate pawl mipi hong khemna pen a tawpna ciang a tunglam bel thuk kik zel hi veng, tun bel ka tha dah ta e. Amau zaw thei lo hi lo in maw, mipi a khem nuam hi in a. Tua kuang lui ten zong khem nading hon khat bel om lak hi nai ve. Tua danin mu ing, Pa Dal nang na bang koi ci mu hiam ah? Tutung a kitelna pen, system pen nidang dan a pungman kitelna dan hi lo in a, online khawng pan a vote piak thei dan khawng dan khat ahi ding cih dan khat za veng in a. Tua dan, bang ci ding a nung in a, Professor Suan, India pan in a Kawlgam a pai tua ama hong kiang ka dot khat a bang ci hiam cih leh, electronic system zang ding ci e. En tua ai ciang a, tua hi mawk le pen, kentenan tua ei mi sunga a party thak, i party thakte bang, Yangon khawng a om hi thiat a, nidang Palian no lai dan a, ne le a mi teng, tua, mi teng tawh hawpiau pawi bawl a tua dan na hi ka kul a, Yangon a om hi thiat a, ai kei le mun dang a maw, ei Zogam ahi lo in a, a dang a om hi thiat a, tua tawh a kihih thei ding dan suak ai teh, tua pen online system a cin, pawlkhatte bangin a genna Myanmar Idol voting system dan khawng zat ding dan khat a gen ai cia tua pen ahi takpi mai dia. Pa Dal gen deuh. Tua bel Pa Thawng i tenga cih khat, tua hong behlap leng maw. Kikhemna vive hin khatvei khem i thuak leh ei khelhna hi lo, hong khempa i khelhna hi in maw. Nihvei hong khem i thuak leh a khempa le khemthuakpa mawhna kibang cin, a thumvei hong khem cianga hong khempa bel mawhna khelhna nei vet lo hi ci ei ve. Hong khempa khelh nawn lo maw. Hi na. Tua electronic voting a zong maw, tendan khawng pai in sangsia mah ci khawngte maw, tuate training pia in kikhemna baih mahmah hi ci a ngenna kiza ei ve. A ut a, a message in pen lumlet thei lel hi ci. Tua bel lettui a a kiza hi maw. Electronic voting training a paite tung pan a kiza hi maw. Hi na, tuate Chin Pitit Party pen nih hi loin khat bek hi. Dr. Muh Thangte, Ngun San Ongte maw, U kua pa ei a, U Ngaite maw, tuate Kanpetlet pan a Doctor Ba Mok te pawl in a kipat hin maw. Amau a cihna zong ko pa nawn lo ding uh hi ung, khangno teng sihtan ten ding, Chin Pi Tit Party ah sihtan kiten ding hi cin. A ukkatha pen U Su Thet, U Su Thet hin maw. 2018 a U Isaac Khen bang lo hong pian ciang a maw. A ku o, a sa thu hin, 2016, 2020, Chin Suya, Sipin le Desit Taun Lau Wun Yi hin maw, amah bel ngalkap lui mah hin, Dubu Mu Yi pension hin maw. Tuna i ngalkapte i awza khan nei ve maw. Tuate a duk ukkatha pen No Than Kap hin, U No Than Kap hin maw. CNF ukkatha luipa hin, denga sianna le no nong dot CNF te cih cianga, tu laitak bel ka theih lian ka ngen lian ding thei keng ahi ong. A duk ukkatha pa pen CNF te i ukkatha lui ei ve, U No Than Kap maw. Hi na, NCCP ci maw. New Chin Congress Party ci pen Doctor Muh Thang i party mah hi ci kei theihna hong ngen nuam ing ei maw. Tua cianga NLD a mat 2020 pana U Su Thet zong NLD Paletwa pan a mat hi ven maw. Amah le Witten, Yakhaite tunu te a mat, Dodo a mat pa zong New Chin Party a pa hi ci. Tua ka theihna hong ngen ni. A candidate sungah CNF te bel pa le pa lo bel thei lian kei, kei theih ciangciangah a pa lo danin mu ve maw ei ong. Ki-support ding maw, ki-support lo ding maw ci bel a hun hong tun teh kithei in teh maw. Tuate i election pen, election pen U Ne Win hun a ta party sanit election, bang ci dia, bang mi chut, uniform chut, Masala party a kitelna sang zong su zaw in mu ing. Su zaw ding in mu ing maw. Tuate 2008 chi u tawh, constitution tawh, 2010 a Than Shwe election bawlna bel a bu chuk teng uniform chutsak in maw. Gentehna U Nguai bang zong bu chuk hung ngai. Chin Pi Ne taun khan mah hi in maw. Nawata hun a tua uniform chutsak in, bang ci dia, heh mah, dah mahmah. Kei ya thu piu hing ci dan a, tuate election a lutsak in maw. Election a lut in Chin Pi Ne CM Wun Chuk hong suak kik te hong tawm kimang thei hi lai ci dan hi in maw. Ena tun bel zan ni mahmah a uniform chut teng tuna election tawh hong lut ding ci leng maw. U Ne Win hun, U Than Shwe hun sang in a su zaw hi ci-in mu ing maw. Ena a ciang khai i te la, te le ngalkap party ci mai ni maw. A kikhen thei hi lo, a hiang amau zong a ciang khai i le ngalkap uniform chut thakte maw, pasu vot thakte, amau teng zong election ma-in hong buai lai dingin um ing. Ken bel election bel piang ding maw, piang lo ding maw cih hong kidong le bel kei bang piang tak zo in um keng maw. Hi in ah tua ei mipite in zong nakpi a i kan kot ding le statement khawng i thok ding maw, kisamsa ing. Tua zawh teh i thautawite, i paltante i kandah zong thupi mahmah in um ing maw. Tua hi leh online voting khawng tawh maw, electronic voting khawng tawh ahi a ngah zong a mesan ah ne bel bangmah sem thei lo ding, hong pai zong hong pai ngam lo ding cih dan a, a tamzaw mu ing. Hih teng ci phot ni maw, ci dih ni. Tun ei Tedim bangah, Palian nang na za kha tam, Tedim bangah tua me piak dan ding tawh kisai bang tendan khawng kipia kei cih news khawng ki-at kei a. Tua pen ahi thei, ahi takpi mah hi a, tua dan a a pia ding, tendan khawng a pia liang ding pen koici dan a amau tendan pia thei a. Hi nena i cih dan a electronic tawh ahi ciang a, tua koici dan a electronic tawh piak ding cih khawng a kihilh uh ahi tam? Tedim zong amau kitel bawl zawh nading a bel a ngaihsut khat uh ahi ve. A ngaihsut khat uh hi in ah, tua i ciang Tedim khawng zong tentan piak om thei in teh. Hih teng bangah ei sung pan hiah Sia Nang bang amah tua kileh suk kileh tua i ciang maw, a man thei zaw lai thei in cin. In bangbang ahi zong a bel tentan pia ding in ah, tentan a piakna ah gentehna in ah, kei bang kuang lui ding a ngah ding a hong seh uh ahih leh, kei hong, i mek ciang kei min mek ding. A lenkhiat ciang kuang lui ding a hong kiseh ahih leh kei min lengkhia ding. Kei a zo ding a hong seh kei uh leh a sehpa uh min na lengkhia lel ding. Tua bang pian hi lel in teh. In up bel uphuai kei, uphuai kei mahmah cih ding hi lel. In tua bang tawh me piak a kisim ding tak in ah US khawng te bang gam lian tengin zong ahi kei lo pi uh e. Tua hi ciang a uphuai kei. Tua khit ciang tua a kipan teng pen ei kiang khawng a kipan sunsun teng cikmah hun a gual zo ngei lo teng hi lo, hi peuh lel lo maw. Tena padal cih dan a a tai kawikawi teng maw. Nga. La, la, la nga. Kawikawi kei party sung hi. Party sung a sit teng maw. Kuang lui khak nak ding le a kiphammawh a sih lut kawikawi teng hi in, tua ten tu tunga a kidempih a hat om lo ding ahih cianga zong uthuaina khat zong nei mai ve, MP utte a dingin. Eang nunga 20 kum bang party dang teng kigawmin NLD 50% a ngah zawh lohpi uh e. Padala bang tam peuhmah in a 53 khawng a hiam aw, 50 val ahi ve. A dang teng kigawm ka cih. 51. A dang teng kigawm ka cih pen USDP, ZCD, CNLD, NUP, party nga khawng ei a, guk khawng ei a. Tua teng kigawmin padala zo lo hi. Bang cih mawk ding e. Tua hi cianga a zo ding a om nak le pen bel amau kuang luisak lo ding hi lo. A muan kei nak uh leh. Gentehna in a min ong hoi khat cil bangin zong Dr. Muh Thang a, a makai dan khat a ong hi ahi ve maw. A hiang Muh Thang sang galkap lui Su Thet Muang zaw ahi cianga tua tua a lai uh hi le lai ve. Tun zong ei kianga zong a galkap lui te mah ong zang kik lo ding. Ong zang kik ding un tua i kuang lui tengin pen tungsia ten ong sawl hi mawk ahi cia kinial ngam lo. Ci ding in a tua bel ong zang nawn kei un la, ong um nawn kei nungin U tung a ung lellel zong thu khat sa lel ing kei bangin ah, a sawlmang peuh kineih kong hangin ah i zuau hi ve hi. Cih ding hi pak lo. Ei ang cihtakin ah um khol keng, piang khol keng teh. Tuate i piansak le zong a gina lo hi thei maw. In nunga Professor Suan tawh ka kihona uh a hong genna bang ci hiam cih leh, a ngah kei phial uh zong, mipi kiang pan a ngah, me a ngah kei phial uh zongin ah, hih amau gentehna in ah hih Russia te, tua ciangin ah Sente maw. Sente in thauhkhan peuh le tua pen amau a thauhkhan peuh le hi, a thauhkhan khin hi zaw lai maw. Tua ai cianga hih election pen amau leitung i muhna tayawan dana cinya veve kha ding hi cih khat tua hong gen ngel vo. He, hong tangko veve maw un sa. Ai ang amau tangko ding, Senten huh ding, India in zong huh, Russia in zong huh ding. Ai ang mipi in sang lo ding. A tawpna ciang teel hong cing leu zong ah, kei ngaihsutna bang a bel, Naypyidaw a khangno teng tawh kisutuah lel lo dek ka ci. Tua khat hong om lel ding. Bang hang hiam cih leh tua ngei u tawh lai ni lah, tua ciang tungsa kikhawl lo ding. Amau zong kiteel loh phamawh. Ai ciah khawl lo tuaktuak ding pen i kisutuah nading bel Naypyidaw. A ci pian phiuphiau lo kai ve. Amau la khawl lo ding, ei la khawl lo ding. Sia Nang om lai mate. Sia Nang om ei. Sia Nang in ah, inn lam vai, inn lam a no, inn lam a te in ah koici dan a kiging a no, ground a koici dan a mu na huam cih tawh kisai Sia Nang in tawm nong gensak thei dia. Tate, a diakdiak in ah hih tak a screenshot lawmte khat in screenshot hong khak in ah, Tedim Myone a, a kitel teng bang mi nga khawng bang screenshot om kei in ah. Tuate khawng, gentehna in tua teng i gen ma in ah Sia Nang in inn lam a hih kitelna tawh kisai in ah mipi lamte in koici mu a, a uphuai ma mu uh hiam, ai kei leh i thulu dan in ah, bangci leh a kineih maw. Tua dan in mu hiam cih tua Sia Nang in tua inn lam a cih ni tua tawm khat nong gensak thei dia. Tu tung kitel ding vai bel khatna ah suak taktak le pon le mianta mu om taktak hi leh tu bang hun pen siyongzi lut in ah a khua khua a mun a mun ah a me mahmah uh kilak ding in ah kei pen tua lotdaw ding hing, kei pen pitu lotdaw ding hing, kei miuta lotdaw ding hing, kei pine lotdaw ding hing, ci-a a gen hun ding uh. Ci mai leng, 2020 kitel banga pen tu bang hun khawnga i lu le i taw zong kithei man nawn kei e. Ihmu maw, khang lo maw cih zong kithei man lo a kidiang hi ta mai. Tua banga hih thuman thudik taktak kitelna ahih leh, MP sem ding ten bel amau a maitang uh lak ding, mipi tawh kimu ding, mipite kiangah thu a gen hun uh hi. Ahi zongin ah tuni ciang MP screenshot tawh mi nga hi ta leh mi bangzah bangzah ahi phial zongin ah tua tu tunga mipi tangin ding nung a cite mipi ten tuni ciang dong khatvei zong mu nai lo ahih teh hih pen bangbang ahi zongin ah i MP piak ding, i me piak ding nangawn zong mu lo i teh hih bel thuman maw thuman lo cih bel tel takin ah, a khen tel nop mahmah thu khat hi kei bang a ci pah lul hi. Tua manin ah kitelna ah i piak ding, i me piak ding i MP te nangawn tawh maitang kimu lo a me khia ding cih bel mipite in ngaihsun hen la hi leh, maitang kimu sitset a i me i piak tangtangte nangawn in zong i deih bangin ah i gam i lei hong puah hong zun zo het lo ahih teh tu laitaka maitang selte me pia hi leng zong i gam hong zun takpi mah diam, hong puah takpi mah diam cih bang kei bang question dong kik nuam ing. Tua ahih manin ah me khia ding ngiat a a kithawi ten tuni ciang dong a leitang tungah amau me a pia ding mipite tungah a maitang hong lak loh ahih manin ah hih pen thuman kitelna hi lo hi cih pen kei bang kei i muhna hi. Tua ahih manin tu tungah kitel bel bangbang ahi zongin ah mipite in piakhuai, piakhuai lo, me khiat huai, khiat huai lo cih i ngaihsut ding tampite sung panin ah, a khatna ah, a mi ngiat mu lo i manin ah, muh lohpi a i lei, muh lohpi a i piak ding pen tuni-in ah mipite in i metang, ahih kei leh i manphatna pen pammaih ding hi cih tua mipite bang kei bang vaikhak nuam ing. Tua khit takteh tentan kipia hi cih tawh kisai bel, a thu in ah amau bel tentan pia mah in ci a, amau mun ah ci ni maw, amau i suahtakna mun ah pia kha ding uh, tua bel nial thei om kei. Ahi zongin ah metang kikhia taktak ding hi leh, tua leh koi tengah metang khia ding uh a, bang mun san tengah metang khia ding uh hiam? Online system tawh ahih leh, online system tawh bangci khiat ding uh hiam cih bel i vek khempeuh ah i theihsa thu ci ni. In, dena MP te i gen bangmah in ah, a zawhsak nopte uh bel i khiat ma nangawn ah a kitheisa hi mai e. 2010 kum me khiat dan bel i theihsa tek hi. In ah amau lampang pan bel mipi in khia hi, khia lo hi cih sang, amau lampang pan bel tua in zo hi cih bel, metang tua zah tawh zo hi cih bel tu bangin a phi om khin lai te kei bang a ci lai hi. In, metang kikhiatna, suak taktak a kikhiatna le tayamya ta mu ci ding maw, ahih kei leh suak taktak a metang khiatna mun taktak ding i Tedim myone ah, khuapi sung nangawn ah zong suak taktakin kikhia lo ding ahih manin ah, khuano lam bel gen kul, khua lam bel gen kul vet lo hi cih tua kei bang hangtakin gen nuam ing. Tua ahih manin ah khuapi sung nangawn ah zong a khia a om phial ah le zong guk sim le simtham tawh khia ding uh ahih manin ah, tu tungah kitelna pen, kitel mah, na man ahih loh lam pen kitel mahmah hi cih gen nuam ing. Tua bangmah in ah MP te gensa om mah bangin ah, tu tungah kitelna a bawl uh bel a tanakha ding uh hi lel hi. Ahih kei leh a muksan za ding uh, a mi kat ding uh hi lel in ah, tua pen leitung khem nang le amau i aana a kip nang, tangthu i sim takteh, Kawlgam tangthu i et tohtoh takteh, amau 60 kum a metang, a mekhiatte uh ahi zongin ah, tua khit tak ciang 90 kum a mekhiat cih khawng le 2020 mekhiat cih khawng, tangthu teng khempeuh i et khit takteh, amau i aana siante in amau i gelna nuai-ah metang a kikhia limlim bel amau a zo ding mah a, amau le amau mah in a zo ding a, amau a bawlsa vive uh pen Kawlgam tangthu a omsa ahih manin ah, tua zong bel thuman metang kikhia sangin ah, thuman lo tawh a gualzo sa dingin ah metang kikhia ding hi cih kei bang i muhna hi. Tua ahih manin ah, a khia pai ngaungau cih sangin ah, a zo ding bang om khin phial lai inteh ci nuam veng aw. Hi in ah, tu tunga kitelna ngiat bel thuman kitelna hi lo, suak taktak a kitelna hi lo, a kah kuakua om zongin ah, tua pen mipi i tel, telcing, mipite i muan, mipite i suan telcing hi lo ding hi cih kei bang gen nuam ing. Tua ahih manin tu tunga kitelna pen amau i aana a ti me nangin ah, a tanakha uh, a meihkat uh, a muksan za uh hi lel hi cih kei i muhna tua bang teng hi ei. Pa Thawng e le nang koici na gen beh ding khawng a om na? Ei, om nawn kei ei. Tua teng mah hi ei, kicing peuhmah ta ei, kicing sa peuhmah ta ei. 2010 lai bel amau cuten me tawh zo uh maw? A zawh masiah cuten me a suh zazan kim nangawn a tun beh, tun beh, tun beh. Zo nai kei ei. A sihna kul le tun beh in tua tawh zo. Tua pen 2015 zong a zat sawm hi in ah, a tua mah deuh a amaute hong kisia. Kisia uh ahih ciangin a thusim teng uh kilang khia. Ahih ciang tua zang thei nawn lo. Tua pen mipi in thei ta ahih ciangin tu tung ciangin tua cuten me ding aitang a electronic ci in ah standard bang om mahmah le kilawm sim zen in ah, tua hi lo, cuten me mah hi lo. Hi in ah zo ding theihsa. Tuate pawl bel kei bang in ah, hoi khat lel in ah, ei mi sungah hih kitelna tawh kisai ei le ei i kikhemnate hi ka puak lah. Bang hiam cih leh dena i gen sa tak nga tua i daih pak nading, i gam sung nop nading in ah kitelna lut mengmeng ding. Tua pen tangtawng a kipan i theihsa, galkap khut sung ahih nak leh a tawpna cianga gatam nangawn kikham zo lo zah donga a kizawng. Zawn cih taka zawng i pum tungah bula po lo beka kizawng hi ina. Tua thei nai lo a mat dei bula mat nai lo a i hih veve bel. Tua bel na sa in. I ut le kuang lui lel ding khem se lo ding e. Kikhem lo ding. I mipihte khem lo ding. Tate ei lut kei le hang. Zomite lut kei leng. I lawmte pau dan le Chin teng hong lut le tua tengin mun ngah dingin Chin pine teng hong uk dingin ei sum ding cih khawng e. A tua pen hi kisa peuhmah ta leuleu e, pawlkhat in ah i mawk ma tua i ciang a lut thei bangbang lut ding mun i ngah ding ci-in ah tua khawng tawh zong mipi kikhim hun sawt nawn kei, hong kikhim le zong um kha kei ni. Tuate tun khat hong pai lai ding ahi ve. Amau a phawk nai uh tam bel thei lo. Zawng ha thei lo, zawng ha hilh ka bat ding le ci zel in ah bang ci ding uh hiam cih leh Sakasa tawh hong kipawl ding uh, Saka mah. Tuate tawh a kiho khin hi ung. Men hong piak uh leh Zogam hong phutsak ding hi ung ci ding. Gam hong pia ding hi ung ci ding. Tua khit ciang ei mi sungah thautawi pawlkhat zong, thau vui thau tang mahmah zong pia ding uh in ah ei le ei hong kidosak ding. Tua pen koi ah a zat uh hiam cih leh Zakhai ah ARSA te ahi zongin ah tua khit ciang RSA te e, Rohingya te, Kala te ci pak ziau ni. Nidang a a kisiatpih mahmah a, amau teng mah in a nawhkhiat pen gam hong pia nung mawng tawh zati tong teng gam, no gam hong pia ding. A cih ciang a huate lungkim lua e. Lungkim lua in thau la pia. Oi khat ei ca ARSA te bang tun Zakhai in thuak lah kik kei, thuak lah cih ciang a lel bel hi kei in maw. In en a 4000 val bang om ci maw kei ve. Tua hi ciang a ei a te zong ung tua ci ding uh e. In i mipi tung a lah Zogam phut ding. Hihte ukna tawh Zogam kiphut ta ding hi no panpih ciang a khangno hon khat pen tawn dian kei ding. Ung tawn dian kei ding, tua tawh ung khem dian ding uh ei ve. Tua hi leh hih galkapte khut sungah Zogam i phu hangin ah a kip diam hong kamciam uh. I pu i pate mahmah in zong paunak a gensa hi lele maw. Kawlmang thugen akpi in phiat neu. Tuate den a i kipat cil a ka cih takah amau a kisap ciangah hong zawn uh in ah an kuang um ding ciangah ei hong sam kha nawn lo. Tua hi ziau. Tun tua tawh Zogam hia tua pen hi lo hiam i deih. Sakama khut sungah Zogam phut zo peuh le kua khut sungah kua in hong pia zongin Zogam phuh ding thupi hi lo hiam cih tawh hong leng lian ding uh in tua pen tu dongdong phial hi kei, nai kei in ah a hoi a hun ciangin ah tua hong phuang to lai ding uh ahi ve. Tua hi ciang hi zong i kidop gige ding ei minam sungah ci ni ei hi a, Sia Nang in khut lam ahi ciang. Sia Nang na mai. Kei bang kei muhna ci ni. In tua MP dena i muh a min teng siang gen ni ci leng. A hun hun in a kitelna om sim padal cih dan na. Party sung MP te uh hi. In a amau bang bel. Amau bang bel zong kipia zo uh sa bilbel ing. In hih bang hun kawmkal ah maw. In tua ahih manin a, a hun hoih lai-ah MP a ngah zo lo le kitelna lakah a mun a ngah zo lo tengin a amau a dinga mipi zangin a, a khuan ahi, amau mimal a khuan ahi ding ung lak uh pen a mipi a dingin a khasiat huai mahmah hi cih kei muhna khat. Tua khit takteh i Kawlgam tangthu ci pong ni, i theihna tanah gen ni ci leng. Ana siante i bawl election a om khit zawh i a nung thuap ah kuate genthei hiam cih leh mipi genthei hi cih kei i tamai kanna tungtawnin kei i muhna khat hi. 60 kum Tui kaupuai kibawl in ah, 62 March kha ni 3 ni takteh ana kiteng. Tua khit i a nungguah pen kuate a genthei hiam cih leh mipi kigenthei hi mai. 88 a yidaw pong om in 90 kum ah zui kau puai om. Tua mun san ah a nungah kuate genthei hiam cih leh mipi mah kigenthei. Hi in ah tua lo tu tunga 2025 zui kau puai zong mi pawlkhat in bel noptuampih mah un cia. Tua a noptuam ding mah uh lunggulh in ah zong mekuang lui le a kim a pam ah a bawm khat le nih zong om kha mah inteh. Ahi zongin tangpi a dingin ah tua mekuang kilui pen tangpi a dingin gentheihna, gentheih zawk nading dinmun, ahih kei leh gentheih zawk nading lampi, ahih kei leh gentheih zawk nading kalsuanna, mipi gentheih semsem nading hi ding hi cih bang, kei bang hih i Kawlgam anasiante i bawl election tungtawn a i Kawlgam mipite i gentheihna i muh takteh tua danin ah hong paito kha tam maw cih tu kei bang ka lunghimawhpih mahmah thu hi. In lungkhamhuai bel, lungkhamhuai tua sungah gen mai leng hong kimuhpih nuam zong om e, tua election vai-ah. Ei hiang tua election vai-ah kei ka kimuhpih ding kuamah om lo ahih manin ah tuni ciang dong bel kuamah tawh a kimu zo lo hi mai ing. Bang hang hiam cih leh mimal le aituam a dingin ngaihsun ni ci leng lampi hoih mahmah hi leh kilawm napi in mipi a ding i ngaihsut takteh mipi gentheih nading, gentheih zawk nading dinmun ah a tun ding kiteelna election ahih ding bel i Kawlgam tam ah in hong gensa ahih manin ah kei bang bel tu tungah kiteelna pen mulkimhuai sa ing. In a kihelte zong i mipite bel hong it cih sangin ah hong it het kei uh cih bel kei bang kei om mun san panin ah tangtakin gen nuam ing. In mipite bel kigenthei semsem ding, mipite bel nakpi takin ah hih tawlai ni bel khauh takin ah i nawk tektek kul ding hi cih tua khat. Tua khit tak ciang den a Pa Lian gen bangmah in ah pawlkhatten bel amau Rakhaite bang nungah Buchok Thumen Nai interview bang i zak takteh i mulkim ngeungeu, i khasiat suak ngeungeu maw. In tua lian dinmun pen tuna i leitang tungah tua policy pen hong zang ding uh, tua sanit tawh ei sung pen hong gawi ding uh, hong gawi hamtang ding uh hi cih kei bang kei i muhna hin i mulkim le i khasiat suak mahmah cih hi mai ei, kei bang tuna tak kei dinmun ah. Tua leh topic dang khat ken no na koici mu hiam tu. Ia, Sakah mah ci ta, ia, Sakah sa mah ci kha zel hang em ta, tua sungah ei Khamtung Chin Pyine sungah tu laitaka CC te i thuneihna ahi Tonzang le Falam ah a zui kau puai pen a bawl thei ding cih dan khat in ah om ven ah, tua pen no na koici mu hiam cih ei muh dan tek i kikum dia. Ken bel lamdang sa e maw. Ken a bangci dan ai tam maw. Tua nungah bang thu om ai tam maw cih ka lunghimawh man hi. No muh dan tek ken zong za nuam hi. Tua tawh a kizom a zan maw, zan hal maw. Khalkha a te a suai ding a a ten uh CC pana 17 te a e. CNF pana makaite khawng zong a vek ua kihel uh ahi ve. Upa Thangte a kipan maw, Zing Cungte, Dr. Sui Khalte, honpi khat CNF sunga makai teng hi. Hi zong maw, a kigul lukna khat uh ahi tam a ci gige kai ve. A tua a CC te hi ta kei leh ICNCC in zong a tangko mah e. ZF in zong a tangko mah hi ven. Tua teng pen bangmah hoih khat lo in ah. Tun CC ten tua ten kitelna nawngkaisak ding ci ahih manin cin hi pen. a kigul lutna khat a om ding a ci, a ci kai ve. Mipi muh dinga hite nawngkaisak ci khem ina a taktak a a ngian uh ci lel ni. Hi bel i kikhemna khat tua hi ding a ci lian. Tun tua nung pat cianga bel a gen huai i mipi in i theih gige huai. Ahi hang thu khat panin ah bangzah tan kigul luk a, bangzah tan ah bang ci dia ngian in ngian net ci din maw, a zang phial uh zong in ah Pasian in a awi kei nak le bel ei thu um mi vive i ciang maw. Tua khit ciang dena sia nang cih bel ki-awi uh sa mahmah ing, ka khasiat bang suak ci in ah a tawpna ciang thu um mi i kicih khak a hang in ah mipite khual ding ngaihsun lo a, mipite tawh kalsuan lo a, ei i angsung ding bek a kuang lui lawmlawm bel ahih leh vantung ngah ding ngah loh ding bel ei khensat hiat kei sam in ah i gamtatna tungtawn in ah hi cih ngaihsun lehang bel kei bang in ah i Pasian upna zong bang hiam a ci nuam phial hi. Bang hanga tua pen i Pasian a hun zong sau phial mawk in cin. Ci ka hiam cih leh kei muhna tua Spring Revolution pen Pasian i program. Tua hong kipan ta hi a ci kai ve Kawlgam ah. Pasian in nasep kipan ta. Tua pen koi hong kilangkhia sak, hong kilangkhia salian ka hiam cih leh nidang pekpek a kipan Kawlte peuhmah in a phungzi an dongte i lim nangawn a sing ngam lo uh ahi ve. Tua pen khuasunga an donga a paite an piak uh ciangin ah tuate lim lampang panin ah an pia peuhmah lo uh ahi ve. A lim nangawn a sing ngam lo. Tua kawmkal ah tun phungzi minthang mahmahte e, Tidagu te khawng, tua khit ciang Tabawa Yeita Siadawte cih khawng zin nangawn tungsak nawn lo cih ciang a e. Kawlte i mindset lompi khat pen Pasian in lumlet. Tua a lumlet khit ciang a bantaka Pasian in hong tuh toto ding khat. Tua phungzi lianpite, tuate mihing bawl tawh hileh Kawl bup in ah a lu tawh lei a vel kei ding uh pen tun a tung vua a kibang a puansilh nangawn uh zong zahtak huai nawn kei cih zah dong a ko cih taka ko a khuasung nangawn zong lutsak zaw lo zah a Kawlte i lungsim buppi Pasian in laih. Mihing tha ding tawh hileh ka minam bei, bei zaw nung a ci ding kim lai pen. Tun mihing tha a kul peuhmah lo a Pasian in tua hong laihsak to zia. Tua hi ciangah hi pen Pasian i tu tung a tawlai ni i sepna pen Pasian. Tua sungah i kihel khak nak le Pasian i project sungah a kihel khak i tuat khai ve. Tua khit ciang Kawlgam bup hong kilaih vang lak leh i khangno tengah gal a do khawm uh hi, ma nuntakna gal a do khawm uh hi ina. Amah a Kawl a Zo cihte a thei nawn un nawn hi lo. Gal do khawm peuh le hang ki-it hi le, na sem khawm peuh le ki-it. Tua hi ciangah ki-itna tua hong man lian le ki-itna hong khang mahmah ding Kawlgam bup ah. Kimuhkhialna zong khang, hong om nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh amau i nidang a second class a hong koih uh, second class ka cih ciang amau first class le second class kikal ah zong a gap pi khat a om e. A khatna le a nihna mawkmawk zong hi lo. Tua zah dongah hong muh pen tun tua bangah hong mu nawn lo. Kawl buppi in. Tua hi ciah kiho theihna a kipan ahi ve. Ki-it nading a kipan ahi ve. Tua lo a kimawk it cih bang om thei lo. Tua nangawn a uham hon khat lungsimah hong it zo nai lo. A tawpna ciang tua khangno teng pen KIA te pattahsa, AA te pattahsa, Karen i pattahsa, Karen i pattahsa. Tapidaw gam teng ei pau a pau hi lei ciang Tapidaw gam teng i pattah sa ai ve. Tuate kiang a a piangkhia peuhmah in ah amau a pantahte cikmah hun a neu mu lo ding. Level a hong setsan lel ding uh. Tua hi ve, level in kisetsan leng tua hi ven i deih. Ki-itna lam ding a kipan. Tun khat le khat ki-it khin lel hi ve. Zogam khawng a zong Kawlzang pan a hong kahto lel uh e maw, gal hong dopih uh e. Tun ei gam kiang, ei gam man le hang zong Kawlzang a ei tuaksuk ding hi lel e. Tua hi ciang a, hih pen Pasian in ah Kawlgam bup khek nuam, kilaihsak nuam ta. Ai ciang a, Kawl buppi i mindset, tun a kilaih, a philosophy, a thunsan dan uh, a bang khempeuh, tun a kilaih a kipan ta ai ve. Ken amau biakna tua, amau biakna ci ziau ni in ah. Tuate gengen lo. Zangkung Taite i taya hoi khat ciang a e. Tua ciang bang a va pai in ah Swedagon nitumna lam a kei nangawn in a va ngai hi ve. Bang hang hiam cih leh hih phungzi lianpite thugen in Kawlgam mailam ding heisak ka hih ciang a, zan hak liang a a pai e. Tun tuate i thugen pen ei bangin ngai nuam lai in amau ngai a za nuam nawn vet hi lo. Cih ciang pen tua pen Pasian nasep sim lo, Pasian petmah sim lo in i sa a sep zawh ding hi lo. Tua hi ciang a Zomi bup in hih sungah i kihel khak pen Pasian i program sungah, Pasian i project sungah, Pasian i purpose sungah a kihel kha. Tua a tuat a i hih theih bangbang, i hih theih bangbang, i hih theih zahzah tawh i kihel ding. Tua ding bel i minam bup tungah hong zasak nuam in i zak ding, i zuih zawh ding thupi sa in. Tua lo hihte tawh a kipawl teng pen ahih leh bel a genna vet om lo ci lel ni. Pasian bangzah ta um i kica hang, Pasian i geelna sungah a kihel kha lo a langpan i hih lam. Tua pen hoih taka thu ngaihsun taka i kihih ding, tua ding bel thupi mahmah in teh. Tu tungah i kihel kei nak leh a kihel kha lote, a langpangte zong ci vet kei ni, a kihel kha lote nangawn zong Pasian i geelna sungah a kihel kha lo. Tua danin kei bangin a sang linlen ta ngial hi ngei. In ka kipiangthaksak lua hiam bel thei lo. Tua i khangthak teng bel hong kilungtuak mahmah dih uh, a Kawl a zaw minam tuan cih bang om nawn lo. Hong kilungtuak mahmah dih uh, bang hang hiam cih leh galdo khawm, nuntakna pia khawm uh ahih ciangin kithutuak lo ding theihsa. Tua kithutuak khin peuh le hang a nuam hi lel hi ve. Kisimmawh kei peuh le, khat le khat kipimuh peuh le a nuam hi lel hi ve. Gam nuam i cih tua hi lel ve. Tun gam thumna i ut utna khawng zong mi bangmah a kisa ngaih ciangah tua a nuam hi ziau le lai ve. Kisimmawhna cih bang om lo. Tun tua hi peuh le Kawlgam ah tun khangthakte hong tua ci lo ding e. Tua hi ciangah tuate Pasian in ah tu dongdong gam bang cia hih gam lianpite in hong huh sam lo a, amau teng a kihuh sang cia ka hawi khat pen ka ngaihsut kha kik ciang Pasian in Kawlgam mite khut tawh Kawlgam thak lam nuam. Tua hi ciangah gamdang huhna khawng hong huh mahmah leu kilawm sa mai ve, bom bang khiat kei sa na naupang teng si, biakinn hong khiat a phungzi sang teng uh su sang mipi omna tata simmawh bawl kei a bang cia hi a gamdang ten khat vei beek a UN nangawn in zong hong phawk kha lo a, ci-in kikhasia kei ta in Kawlgam mi bangzah ka sih uh ciangin hong phawk ding na hi, na hi uh hiam kici kei e. In a yang ka ngaihsut kikkik ciang Pasian in Kawlgam mite khut tawh a gam lam nuam. Tua in ciang gamdang huhna kingah lo. Gamdang a huhna ngah le hang tu bang kisia khin ni ve hang. A ngah deuh om, a ngah lo deuh om ci-a hi khin lai di ve hang. Tun a tam ngahte in zong a ngah lote hong hop tuan kei lo pi uh e. Tua pen a kikhasia nuam hi ta. Tua hi ciang a ngah lo, ei tha le ei tha. Kawlgam mite tha tawh. Khangno teng muanna tawh. Ei tha le ei tha tawh. Tua pen ei khut tawh Pasian in ama gam lam nuam. Mi huhsa ahi lo. Tua hi kei in ah gam lianpite in nitumna la gam khawngte in hong hoi khat le a kikal ah thulut ding tampi om e. Tapidaw gam a phuan nuam uh hi a cih ding mah ding uh tawh bang tawh hi ziazua ding e. Middle East khawng hi le zong a Muslim te huhna hi bang hi. Biaknate in ah di i Kawlgam hong susia nuam hi ci dingin tua hi le lah mipi in zong um. I up lo hong phamawh phial ding e. Tun huhna nangawn zong i tuahsiat hang huhna nangawn zong lutsak lo hi lo. Gal huhna gengen lo. US te bangin zong a Congress khawng uh ah tua zah tua zah pia ding a cih nangawn uh zong pia lo. Dik zaw, no gam, no lam vo. Ci e, sau e, sau gen lo ta kha i rin ah. Pa Thawngte, Pa Dalte si di vo. Kicing mahmah ta e. Tua val zong i gen ding zong om tuan nawn lo pi. Ina, ahi zong ina. A tel gige te zong kitelsak lo. Cih dan. Tua bel om tham e hang e. Om veve ding cih bel theihsa maw. I gen gen hang zong i telsa cih ding hi phial mawk in. I gen teng zong tua numei naupang inn lama te na za kha khol lo ding uh hi lai ve. Hi lai. Sia nang, nang e, behlap nop om lai dia. Palian aw. Dena comment khat mu vat veng aw. Mekuang lui leu te na gilu vah zaw en te. Mekuang lui hang gil kivah kei e. Galkap ten uk zang a kikial zaw sapi. Comment khat ka mu a maw. Comment khat ka mu a. Mekuang cih thadah bang kuang mahmah lui ding nei keng, nei keng ci ven. Amau gen bel mehkuang ai dia. Mekuang i lo mehkuang ai dia. Mehkuang ci ni. A dang kuang bel zong hoih, a hoih lo zong om in te maw. Mekuang kilui le bel pawlkhat bel gilvah ngap hi ding ai ve. Mekuang kilui sang zong nawh delh zaw. Ina palian ngen hong behlap leng maw pawlkhat. Pasian in Kawlte kilaih nadinga, a mindset kilaih nadinga maw. A ngelna hi ci. Thupi mahmah sa ing, man zong man sa ing maw. Ina khat bel lauhuai khat bel ka ngaihsutna khat om maw. I theihsa bangmah Sia Miu Cit in thuhilh tei-a haw in Sia Hau Lian Kham in bata pian in maw. Ena Sia Miu Cit in Satan di nyan ngi nyan net si di cin Sia Hau Lian Kham in Satan pen Kawl nian nei hi. A cih dan a maw, i Kawl nian khawng teng ei Zomi sung, Chin sungah hong puak kha ding, hong tun kha ding, tawm hong zong hong tun zo, hong tun khin zo in maw. Tua lauhuai sa ing ei. A Kawlte Pasian in kilaihsak in a sin a lung uh, a maiset uh kikhelsa in ei Zomi sung Chin sungah Kawl nian bulom tangteng hong lutlut pen lauhuai mahmah sa ing ei. Ei a bel a Kawl ngian a lut kha teng in ah mipi khemkhem in zuau phuakphuak uh in ah thugen khawng la siam, lai gelh khawng la siam un, ahi hiuhiau khawng a gelh se uh e. In tua bang bel om. A yang tua pen khanglui ngaihsutna hi in, tua khangthakten tua ngaihsut nawn het lo ding hi. Un khanglui Kawl sungah zong a khangthakten a sang zo nawn lo hi in, a khangluiten bel gentehna in tu khawng a bek zong kitel ma bek in zong bang ei a ngei sawng tabaw tu ni chet cih khawng tawh a namnam in ahi ve ua leh. Ei ang khangthakten sang nawn lo leh nuihsan ta. Tuna Kawl sungah 88 lai khawng a, a makai mahmah i cih, i kukuzi cih te pawl khawng zong maw, khangthakten nuihsan ta e. Koima tat loh pi uh. Tua le palian tua zenzen in ah tua me kuang, me tu tunga hi a zui kau puai uh a ong mian ding ei mi sunga te bang tua dan ah kithei leh mailamah tuate pen Sakasa te tawh a kipawlte cia bel tu laitak a kisel lo hang pen mailamah a kisel thei lo hun hong om ding ci leng. En lah Tedim khuapi bek hi lo mate, dena na gen dana ei miu ei pi ne i man khit cianga a nipi daw donga a tuaksuk ding donga a kigel pen tua a pi tua i cianga hih zui kau puai lellel tawh bel mipite i lungduai lo, i lungman loh ding mate, lungduai taka hih tawnlai hi a sem khangthakte a tawntunga mate i panpih sa bana panpih semsem dingin tua a diakdiakin ah hih zui kau puai pen thuman hi lo, kineihkhemna gamdangte a khem nadinga hong zat hi lel ahih teh. Tua pen hih pen tuni-in ah hih podcasting hihna i kikupna bel mipite in ah hih pen bangmah phattuamna om lo. Dena na gen dana Yakhaite i makaipa i gen dana Satan ci diam, Satan hong kipia ding dana hong kisamsam in tuate a hawm ding taktakte Satan ngah lo la om lel ding hi teh. Tua pen mipite in ah hih pen i tel mahmah ding kisam cih tuni message i kipiak nop pen hi in ah. Tuni no zong no lam a diakdiakin a palian bang khua zan kei ta ding ci leng maw. In tuate Sia Nang zong lut kik in ah, Sia Nang in zong tawm hong gensak kik in la hih tua i kikupna a nunung lam hisak ni in ah, Sia Nang in a gen nopte hong gen lai hen la, tua ciang palian in zong hong khup in, tua ciang Pa Thawng ahi zong, Pa Dal ahi zong maw, tawmtek gen ni in, tua khit teh no zong khua zan ta hi teh khup bawl leng ahi ve mate. In Sia Nang in hong gensak dih uh leh. Tena Satan na cih tawh kisai ka phawk zo khat ah, hih Kawl galkapten Satan hong pia mah ding hiam cih thu kei bang kei ka lungsim sungah a om den pen kei i theihna tangthu ahih leh 1962 March kha ni 3 ni nitak a aana kitengna pen i sanggam i behte ahi Kachinte le Shante na Panglong sa chok om bangin ah hih amau i kupai ochok khuan a ngah theih nading uh a ngetna uh panin ah kipan hi cih pen tangthu sungah i sim loh hang tangthu man taktak a kiselcip khat a om hi in ah, tua vaihawm khawm ding, gel khawm ding, ngaihsun khawm ding a a cih kawmkal uh March kha ni 7 ni meeting tu kik ding a ci uh hi napi in tua ni 7 ni hong tun ma March kha ni 3 ni nitak in ah aana kiteng hi ziau ahih manin ah tua pek panin ah i Kawlgam ah bel Satan hong pia ding hi cih lametna tawh tu tungah election a lut i hih khak a leh bel Satan hong pia het lo ding hi, i tangthu in, i tangthu sungah, tangthu man taktak sung i et takteh Satan a piak nop loh man un ah a khatveina aana tengna 1982 kum March kha ni 3 ni in ah om hi, piang ngei hi cih bel khatvei a thakin ah tua message mipi in ah i theih ding zong tua ut i ngei, tua hong gen beh nuam pak i ngei, lungdam ei. Ei mi sungah sia nang in nang na thei khat tam zong a gen huai kei leh la gen dah ning ci lel in la. Tua ei mi sungah party thak sungah bang a sudaw a i theih Khaipi maw, Khaipi le ba le pan zal la hi lo a mai la. U Zamdal maw. Zamdalte pa cih khong ahi mah ahi tua pen. Ei, tua lian bang ci dia confirm nai lo i hi te mete. Na khat gen nai kei ni mete. Ai ve, ai ve tua le. In tua le Pa Dal nang tuni i kikupna tawh kisai in ah mipi tungah na vaikhak nop om le tua nong gensak thei lai dia. Aw, lungdam ei. Hih kitelna vai tawh kisai a tu nung a tu nipi sung mah hi in maw, Zoom meeting khat nei in American pan professor khat a min hong zong hong ngen kei ning maw. Tua thu ka dot a bang dong ka hiam cih leh i sem election a tu zong Kawlngamte i a tu zong ရွေးကောက်ပွဲ pen kikhemna pen international UN ahi zong, US ahi zong, international ngam dangdang tengin bangci ngaihsut ding cih, bangci respond ding, bangci recognize ding cih khat dong ka hi ve. Tua hong dawnna bel bangci hiam cih leh a tamzaw in bel a man lo hi cih bel thei maw. Tu zong sem election hi cih thei ahi zong ngamdang tuamtuamte i ngaihsutna bel ngen nuam lo in maw, a tuamtuam zong om in teh ci a hong ngen in maw. Tuate i hih ding Kawlngamte i sep ding a kisam khat hong ngenna ei ICNCC zong ZFU zong statement kithuh i deih lohna kipholak khin in maw. Tua pen Kawlngam bup kusa danin gentehna in CRPH cih khawng maw, NUG cih khawng, NUCC cih khawng in nasia takin a vekin kipawlin kan kuatna statement hong tho leh tua thih yauh ding hi cih tua khat hong ngen in maw. Tua zong ei i san tekah bangci de i mel theih ciatte kiangah zong tua hileh thih yauh ding hi cih tua advice hong pia in ei zong hanciam tek leng cih mi khempeuh ei teng bek hi lo in maw, a za a ngai khempeuh in eima san tek panin hanciam tek leng cih tua hong ngen nuam ing ei, hong hanthawn nuam ing ei maw khat. Tuate tuna kikhemna tengta neihna election a bel ei mite Zo ei zong, Chin ei zong a pa khempeuh pen kei zong CRCH ah statement tho ding a ka mu cian ka ten zawh ngei sawt ta hi ven, tu dong kitho thei nai lo in maw. Tua sungah khemna sungah i lut leh mipite a ding hi lo, eima i personal, eima i angsung a ngaihsun, eima nek ding bek a ngaihsun cih kician mahmah in, tua bek tham lo a i sit aana sin kum 70 i tawlan sunga tua i tangval i khangno teng i luangkham a, a tawlan pen a titsa phauh hi ding hi hing ci i sakamahte i khemna sungah i lut, a lut khate, i lut khak le a lut khate i si le nai luanga nuntak pia, nuntakna pia luangkham a a sem i khangno teng titsa phauh hi ding hi hang cih tua hong ngen nuam i ngei maw? Lungdam ei. Palian, Palian nang zong vaikhakna tawm nong gensak thei lai dia. Aw, gen kik leng hai han ei, ei, ei. In, i gensa teng zong bel kicing peuhmah in ah. Tua de, dena i cih taka i kipat cila lit dawk bang pah litlit ka cih teng pen thu khat panin ah ka ngaihsut kik ciang, tua sakamahte i kitelna sunga tha a pia a kihel teng pen ka ngaihsutsut ciang, amau zong, amau lungsima zong a ut hi khol ken cin. Ahi hang Pasian in ah na minam sung uah mi citak lo hi teng om lai ei, thei vo ci-a hong lahkhiatsak zong hi in um lel ing. Bang hang hiam cih leh thau, khangnoten thau a tawi ciang a langpan vilvel hon khat om pah maw? Tua teng pen i minam sungah kua teng i mitkha gual le hangah hong pai datdat pah. Tun hon khat hong kipan leuleu dingin tua tawh hon khat Pasian in hong muh lai leh kuat khat hong bawl leuleu dingin hon khat tua tengah hong kiphamawh leuleu ding. Tua ahih ciangin ah tuate pen a mi in zong muhdah ding hi kei, amau a hehpih huai in ah mu zaw ing. In Pasian in zong tua hi kei leh a kineih mahmah dan hi ve hang. Gentehna in den a si kai ta Chin Pitit Party khawng a, a makai U Su Thet bang e. Ta NLD ahi mahmah lo ka kei in ah a gina het lo na hi le lai ve. A citak het lo na hi le. A tawpna ciang galkap sung pan hi lai ciang a ci in ah wanzi cho ding phial mawk bang a hong kigen hi ve. A tua bang tawh a kithuahthuah hi, ahi gige hi ve. Tun tua ding teng pen i pawlpi sungah hi zong, i minam sungah hi zong in ah kikhaihkhaih, kikhaihkhaih in ah tua teng tawh pawlkhat om lai a cih leh Pasian in, oh, thu khat hong phuang leuleu dingin hon khat hong kikhaihkhia lai ding. Tua hi ziau ahih ciangin ah i kihel khak kei leh Pasian i project sungah kihel kha lo ahih ciang kha siat huai. A langpan kha i hih leh i Pasian upna zong om lo. Tuate Khuado sungah ahih ciangin ah i Khuado la mahmah zong laih leng kha cih tha khat a suak ahi ve. Do na lingling, do na lingling ci sim zen in, tua a do lingling pen kuate hiam cih leh gualte in, gual in kumkhua do na lingling ci. Ei hi peuhmah lo. I lawm i gual teng in do lingling in, en pen do lunglung in en ke. Tua kawmkal ah gual in kumkhua do na lingling ci in ah, tua kawmkal ah ei a pen do han a va kap hi ta dih dih lai hi ciang a, Khuado la zong a kia bang hun a kiphuak hiam laih leng ci phial mawk a ci a ka lunggulhna tha bang hong suak kei ta hi in ah. In i kithutuah nading hanciam ni. Tua lo a tangtaite zong la Pasian in ah cikmah hun a a puah zo nawn loh ding maw? Lungsim puate hi cih tua tawh i hehnem nading le i Khuado le a la mahmah zong sa nawn kei le hang, i gualte i do lingling teng pen en la phuak in, a phuakpa zong a kihel lo ai ve. Do na lingling ci napi in a tua pen a do lingling pen gual i lawm i gualte beh hi in ei hi lo. Tuate ei pen koi a va om na hiam ci han a va kap hi ta dihdih lai ciang a, a do lingling lak a sawm het lo hi lam kilang in a. Tua mahmah zong laih zawh ding in a hanciam dih ni ei guai ci ni ei, lungdam hang ei. Tua Khuado bawl ding a lawp tata teng hi ven, tua na ci mawk bel a hiam lam hong sat vet in ci huai liang in a. In Pa Thawng nang zong tawm, i khak mai na, vaikhak nop khawng om leh tawm gensak lai dia. Ei, sawt ta zazen hang. Ei, i ut teng i gen. Ei na, i ut teng hi ci lo in i muh teng. I kum zong tam pian ta na, i phuk khak zong tam ai cia tua tungtawn i gen hi na. Ei na, a um nuam ten na um hen la. Ci mai ni na. Ei, a um lo ten zong na um lo lel ding ai cia na. Tua ci tantan zong om ni. Ei na, ei sungah thu kigen ciang ki-it ding, kikhual ding, mawh kimaisak ding ci napi in a gen tata bang in zui lo zaw hiam cih theih hi maw kei ciang a. Tua i gen teng kicing khin mahmah in tua tungkan zong gen ding om nawn kei in a, hih bang nong vaihawm lungdam ei cih tawh mansak lel lo ta ia. Lungdam ei. A hun hun in a tua dan thulu i muh ciangin a nei zel le hang zaw nop mah leh. Sia Nang om lai, Sia Nang in gen dap khawng a nei pak lai tam maw? Ei, om nawn tuan kei, tua teng kicing sa ai ngei kei bang. Ai ve, ai ve. Mailam ciangin a, hih Zoland Podcasting panin a, a tawmtawm mate tua bel, tua hih thuman lo kitelna cia thulu ka piak dan a, ZFU, PDF, Zoland APL Department panin a mate hih Zoland Podcast ci-in a tua dan a holimna nei dingin a mailam ciang zong, mipi a tel nading a ICNCC i cih bang hiam, NUCC a cih bang hiam, CRPH i cih bang hiam, NUG in bang teng huam hiam ci a kipan maw. Mipi a dingin a nomau teng mah i experience, nomau teng mah i telna teng hong hop sawnsak zel un la, nidang ciangin a Dr. Kenton te ahi zongin a ZFU President te a kipan mate amau man hun hun ciangin a hih danin a nei to zel ni in a, kalsim hih zawh ding taktak bel haksa mawk in a, meeting dang tuamtuam tawh hong kitaih ciang hun kipe khin, i hun i piak nop hang i hun cin zo lo hi in a, hih danin a hun bangci dia i hun lem ciangin a hih to zel ni cih tua khat hi in cin. Tua ciang online pan a comment tawh a kikumte zong thupi hong sa ung. Tua ciangin a, star khawng zong maw, star khawng zong hong pia nih le thum om em in a lungdam mahmah hi. In tuni pen hih a tu yong mate hih kineihna kiteelna pen mipi in a i tel ding deihna tawh tua teng hi takah Pa Liante, Pa Dalte, Sia Nang, Pa Thawng in, Sia Pau zong lut ding a kigen in amah zong manlahna tuamtuam om in, amah zong hih i naute zato lumte vai khawngah tuamtuam vai tampi tak om ahih ciangin a amah hong lut nop hangin a hong lut thei lo suak in a lungdam mahmah cih mate na hun uh mipi i a tel ding deihsakna tawh i mutkham lawh lo liang a maw. Tua hong gensak na hih man lungdam mahmah hi cih PR mintang in a hong gen nuam ing ei leh lungdam mahmah hi Pa Thawngte, Pa Dal, Pa Lian, Sia Nang in mailam ciang hi dan in a kikupna nei to zel ni cih tua teng tawh tua tuni a mate ka live uh hi ciang hong khak phot nung ei leh lungdam mahmah ei. I omna ciat ah Pasian in hong ompih hen. Lungdam ei. Dena Pa Thawng i a gen a tawmna ken kong khup nop ah ka thangah mahmahna pen tulaitak a minthang vangvang mate Cherry Khak i a lawmnu i I forgive him a cih pen tha kingah mahmah in. A hang tua sangin a thuk zaw lai pen bang khat ken ka phawk khat bang om hiam cih leh Topa Jesu in a leitung mi khempeuh hong tan dinga ama nuntakna hong piakhia in, tua a piakkhiat a mite i maisak zawh ding pen tuni in ah mipi tungah hong vaikhak nuam ing. I Topan mi khempeuh a ding sia ahi zongin ah tawntung nuntakna a ngah ding pen tua hong si i Pasian pen gumpa honpa a sang, tuate bekin nuntakna a ngah ding hi in, a tua a sang lote nangawn dinga hong si, a si a nuntakna mate mihing banga mate hong si in ni thum khit ciang a thokik tua Topa kiang pan itna pen tuni in ah bang tawh hong gen sese ka hiam cih leh, hih revolution sem a gam hoih nadinga nuntakna a kipiate zong pen tu laitaka mekuang lui nading, Satan ngah nadingte a dinga zong a kisem hi. Tua manin ah mimal phattuam nading bek ngaihsun lo a, a nuntakna a kipiakhia i khangnote, hong nusiasa i galhangte i nuntakna kipiakkhiatnate pen tu laitaka a lehlama a lehtaite a ding nangawna amau a nuntakna hong kipia hi cih tua pen message a tawpna tua hong khup nuam ing e, lungdam mahmah ei leh. Mipi in nong telkhelh loh ding uh ah Topa Jesu tawh a teh hi lo hi ing, ahi zongin ah mi khempeuh, gam mi khempeuh a dinga a kipia a ci nuam hi zaw ing ei. Ok, hih i thungaihna tungtawnin ah gen nop, sungkhiat nop na nei leh comment ah ngat uh maw. Lungdam ei leh guai, i gen zel mah bangin ah hih channel subscribe non na bawlsak hamtang in ci-in ah hih mun panin ah hong gen nuam ing ei. Lungdam ei leh, bye bye.